Bismillahi rrahmani rrahim. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه." Wata on fuɗɗor Alyahuuda e Annasaara salminaango. Si on hawrii goɗɗo e maɓɓe e laawol, duñee mo, o yaara ka ɓuri faaɗirde ɗon. Woni wata on selan mo, yo o selu kanko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haɗi en e oo hadiise ɗoo, attagol salmingol ɓen Alyahuudaaɓe maa ɗun Nasaaraaɓe. Si tawii non kamɓe ɓe attike en salminde, mbela en salmitoto, ka en salmitataako? Karamokooɓe ɓen hiɓe lurri e on mas'ala ɗon. Ko ɓuri kon non sellude, wal ilmu inda Allah, ko wondema on tigi o salmitoto. Sabu non Allaahu hino daali, "وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها." Si on hiwroraama hiwraango, ruttee ko ɓuri moƴƴude ngon hiwraango ɗon, maa ɗun rutton ngo kango. Si on tigi innaama, "Assalaamu aleykum," o inna, "Wa aleykumu salaam." Si o innaama, "Assalaamu aleykum wa rahmatullah," o jaabito, "Wa aleykumu salaamu wa rahmatullah." Si on tigi non haaɗii tun ka "Wa aleykum," si tawii ko mo wonaa julɗo salmini mo, haray ba'asi alaa e ɗun ɗon kadi. Tentinii non, si tawii ɓee ɗaa ko ɓe salminiri kon laaɓanaa aaden on, ɓe wanaa julɓe, maa ɗun naafiqiiɓe arayno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe inna ɓe, "Assaamu aleykum," woni yo mayde wonu e dow mooɗon. Ko ɗun woni assaamu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaka, "Wa aleykum," onon kadi men. Ɓe haaɗa ɗon. Ko ari kon non ka aaya Alqur'aan, "ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا." Ɗun ɗon ko ari ko e ɓen sahaabaaɓe wonnooɓe e yaadu, ɓe hawri e aaden mo wonaa julɗo. O inni, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Woɓɓe no firtiri non. Woɓɓe goo kadi firta, haray ko "Assalaamu aleykum" woni ko o wi'i. Kono julɓe ɓen wari mo, ƴetti jawkoy makko koy, woni dammoy koy o joginoo koy. Allaahu jippini oo aaya ɗoo, feli ɓen ɗon. O daali, "Wata on wi'an on bugiiɗo e mooɗon salminaango wanaa a gomɗinɗo. Hiɗon ɗaɓɓa jawkoy aduna. فعند الله مغانم كثيرة." Ka ka Allaahu ngalu ɗuuɗungu ngun woni. Haray on aaya ɗon wanaa fii si tawii keefeero salminii julɗo, si julɗo on salmitoto maa salmitataako. Fii on mas'ala ɗon, kono ɓanginirɗen ka fuɗɗoode yewtere ɗoo non. Wallaahu ta'ala.